Hij kan het maken, mijn broer. Daar heb je die onder. Ja, ik kan hem draaien, hij kan toe. Mensen helemaal van mensen een boodschap sturen in de groep. Toe. Toe! Ja, Ravi staat daar. Ja, wat sakkaliko. Kom aan. Randy nog een bol. Hé, klap met Ravi vandaag. Nou, jong. Ja, Hé, nou, dia. 6. Ya, mau keren. Lani. Bibu. Ada mah disuruh bayar tuh dia. Rabu. Ravi. Iya maak klaar Ravi. Ada bicin benar nih, bro. Habis met tweede of weer van hij Pedro wat ik maken. Uno net New Zealand. Engeland. Nelan weer na. Ah, klaar hij boy. Hier kan klaar. Nee, god man. Is mo beter no? Kijk nou. Sasar ki udah seperti. Isan lang bibo mo. Ons gaan nie gerelegate word nie. Ons gaan nie opskyk nie. Ravi beri. Ravi beri. Oh, Ja. To that guy and I put 6.